Mehmet Ali abimin çekmeyen baca problemi vardı. Dumanlama yapıyordu. Mehmet Ali abi hayırlı olsun şöyle. Allah razı olsun kardeşim. Evet Mehmet Ali abi. Elinize kolunuza sağlık. Allah razı olsun. Çekişi nasıl abi? Süper. Süper. Şu sigara dumanı da şöyle. Evet Mehmet Ali abi. Sigara dumanının nasıl asıldığını görüyorsunuz. 30-40 santim dışarıda. 30 santim minimum. Hayırlı olsun Mehmet Ali abi. Bak bacanak bak. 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 Dursun bir bak. Güle güle.